Aduykam amin, O Maria, siraraem ditoy saklangmo. Daytoy a pangkablawmi kenka, denggem, Ina a nadungngo. Aduykam amin, O Maria, siraraem ditoy saklangmo. Daytoy a pangkablawmi kenka, denggem, Ina a nadungngo. Ave Maria, O Maria, Reyna ti langit ken daga. Ti puso nakem kararuami, amin kenka idatonmi. Ave Maria, O Maria, Reyna ti langit ken daga. Ti puso nakem kararuami, amin kenka idatonmi. Ti nagan ti Ama, Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Mamatiak ti Dios Ama a mannakabalin-amin, a namarsua ti langit ken daga. Mamatiak met ken Jesu-Cristo a bugbugtong a Anakna ken Apotayo, a timmaud ti aramid ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Birhen, nagtuok ti panagturay ni Poncio Pilato, Nailansa ti krus, natay ket naitanem. Immulog ti ayan dagiti natay, nagungar ti maikatlo nga aldaw. Immuli sadi langit ket situtugaw ti makannawan ti Dios Ama a Mannakabalin-amin. Aggapunto sadiay nga manghukom kadagiti sibibiag ken dagiti natay. Mamatiak met ti Espiritu Santo, patiek met ti Santa Iglesia Katolika, ti pinagririnnanod dagiti sasantos, ti pannakapakawan dagiti basbasol, ti panagungar ti bagi, ken ti biag nga agnanayon. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo, dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo iti daga kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga umannugot ti sulisog, isalakannakam ket ti dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Gloria ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi punganay, kasta met ita ken iti agnanayon nga awan ti inggana. Dagiti misterio'n tay panpanunoten, isu dagiti misterio a naragsak, ket ti umuna, isu ti panangipakdaar ti itatao ti Apo. Iti maikanem a bulan ti sikog ni Elisabet, imbaon ti Dios ni Gabriel nga anghel a mapan iti maysa nga ili ti Galilea a managan Nazaret. Naibaon ni Gabriel iti maysa a naituding a mayasawa iti lalaki nga agnagan Jose a nagtaud iti kaputotan ni Ari David. Maria ti nagan ti balasang. Nagparang ni anghel ken ni Maria ket kinunana, "Kappia koma ti adda kenka. Agragsakka ta agtaeng ti Apo kenka ket naindaklan ti bendisionna." Napalalo ti pannakariribuk ni Maria ti insao ti anghel. "Ania ngata ti kaipapanan daytoy?" kinunana iti bagina. Ngem kinuna ti anghel kenkuana, "Dika agbuteng, Maria, ta pinaraburannaka ti Dios. Agsikogkanto. Ipasngaymonto ti maysa a lalaki ket panaganamto iti Jesus. Naindaklanto. Maawaganto iti Anak ti Kangatoan. Pagbalinento ni Apo Dios nga Ari a kas ken ni Ari David a kapuonanna. Iturayannanto iti agnanayon dagiti kaputotan ni Jacob, ket dinto agpatingga ti pagarianna." "Adtoyak nga adipen ti Apo," kinuna ni Maria. "Maaramid koma kaniak kas insaom." Ket pimmanaw ti anghel. Pampanunot. Amirisem ti panagbuteng ni Maria iti panagparang ti anghel. Ngem apaman a nabigbigna a ti sangailina ket naggapu sadi langit, linuktanna ti pusona iti plano a naisingasing kenkuana, ket insukona ti sibubukel a kinataona iti naidiay kenkuana. Sidadaantayo kadi a mangtungpal iti nakem ti Dios a kas inaramid ni Maria? Pampanunot. Para iti tunggal pamilia ken sisa ti parokiatayo, ta maibiag koma ti kinapakumbaba ken kinatulnog nga agaramid iti pagayaten ti Dios, kas inaramid ni Apo Santa Maria. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo. Dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo ditoy daga kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga umanugot ti sulisog, isalakannakam ket ti dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, na Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo nga Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Gloria iti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi punganay, kasta met ita ken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesusko, pakawanem dagiti basbasolmi, ispalanakam ti apuy ti infierno. Iturongmo amin a kararuat sadi langit, nangnangruna ti makasapul unay ti kaasim. Ti maikadua, naragsak a misterio. Iti isasarungkar ni Birhen Santa Maria ken Elizabeth. Iti saan a mabayag, nagrubbuat ni Maria ket nagdardaras a napan iti maysa nga ili iti kabambantayan ti Judea. Napan iti balay ni Zacarias ket kinablaawanna ni Elizabeth. Apaman a nangngeg ni Elizabeth ti kablaaw ni Maria, naggaraw ti ubing iti tianna. Napno ni Elizabeth iti Espiritu Santo. "Sika ti kagasatan kadagiti amin a babbai," impukkawna. "Nagaset ti ubing nga ipasngaymonto. Anian a pannakapadayawko ta umaynak sarungkaran ti ina ti Apok. Ta apaman a nangngegko ti kablaawmo, naggaraw ti ubing iti tianko gapu iti ragsakna. Wen, nagasatka ta mamatika a matungpalto ti insao kenka ti Apo." Pampanunot. Saan nga impangpangruna ni Maria ti bukodna a pagimbagan. Impangpangrunana ketdi dagiti kasapulan ni Elizabeth a kasinsinna, ta nagdardaras a napan. Adda kadi kastoy a panangipategtayo iti padatayo a tao? Agsapsapultayo kadi iti subalit ti aniaman a naaramidtayo a nasayaat iti padatayo a tao? Kabaelantayo kadi nga ikkaten ti kinamanaginbubukod kas imparangarang ni Maria? Intay ikarkararagan ti tunggal pamilia ken sisa, maaddan koma met ti tiempo a mangsarungkar ken mangipaay iti naragsak a panagserbi kadagiti pada a tattao, nangnangruna dagiti agkasapulan unay. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo. Dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo ditoy daga kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem ti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga manugot ti sulisog, isalakannakam ket ti amin a dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Gloria. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Gloria ti Dios Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas ti punganay, kastanto met ti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesusko, pakawanam dagiti basbasolmi, ispalanakam ta apuy ti infierno, iturongmo amin a kararua sadi langit, nangnangruna ti makasapul unay ti kaasim. Iti maikatlo nga naragsak a misterio, isu ti panangipasngay ni Birhen Maria ken maladaga a Jesus sadiay Belen. Ket idi addada idiay Betlehem, dimteng ti oras a panagpasngay ni Maria. Inyanakna ti inauna nga anakna a lalaki ket binungonna iti lampin, sana impaidda iti kulluong, ta awan pagyananda iti pagdagdagusan. Iti dayta a paset ti pagilian, adda sumagmamano nga agpaspastor nga adda idi iti away nga agbambantay kadagiti karneroda iti rabii. Nagparang kadakuada ti maysa nga anghel ti Apo, ket sinilnagan ida ti dayag ti Apo. Napalalo ti butengda, ngem kinuna ti anghel kadakuada, "Dikay agbuteng. Addaak ditoy a mangyeg kadakayo iti naimbag a damag a pakaragsakanyo. Wen, dakayo ken dagiti amin a tattao. Ita nga aldaw ditoy ili ti David, naipasngay ti Mangisalakan, ni Cristo nga Apo. Daytoy ti pagilasinanyo. Masarakanyo ti maysa nga ubing a nabungon iti lampin ken nakaidda iti kulluong." Intay ikarkararagan ti salun-at ken talged dagiti kayanak a maladaga tapno tunggal pamilia ket ipariknada ti rag-o ken panagayat kadakuada kabayatan ti pinagdakkelda. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo. Dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo ditoy daga a kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga umanugot ti sulisog, isalakannakam ket ti dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo nga Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo nga Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo nga Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo nga Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo nga Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo nga Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo nga Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo nga Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo nga Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo nga Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Gloria ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi punganay, kasta met ita ken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesusko, pakawanem dagiti basbasolmi, ispalennakam ta apuy ti infierno. Iturongmo amin a kararua sadi langit, nangnangruna ti makasapul unay iti kaasim. Iti maikapat a misterio, ti pannakaidaton ni Jesus iti templo. Iti dayta a tiempo, adda lakay nga agnagan ti Simeon nga agnaed idiay Jerusalem. Naimbag ken managbuteng iti Dios, ket padpadaananna ti pannakaisalakan ti Israel. Adda kenkuana ti Espiritu Santo. Impaltiing kenkuana ti Espiritu Santo a dinto matay agingga iti makitana ni Cristo nga inkari ti Apo. Babaen ti panangadalan ti Espiritu, simrek ni Simeon iti templo. Idi impan dagiti nagannak ti ubing a Jesus idiay templo tapno aramidenda kenkuana ti imbilin ti Linteg, sinakroy ni Simeon ti ubing ket nagyaman iti Dios. Kinunana, "Ita ta tinungpalmon ti karim, O Apo, palubosamon toy adipenmo. Ta nakitakon kadagiti bukodko a mata ti panangisalakanmo nga insaganam iti imatang dagiti amin a tattao. Maysa a silaw a mangipakaammo kadagiti Hentil ti pagayatam, ket mangyeg iti dayaw iti ilim nga Israel." Pampanunot. Nagsayaat a tuladen ti kinadalus ken ti agnanayon a kinabirhen ni Maria. Ti saguday a mayataday a pakabigbigan ti pusona a di natulawan. Naigaluttayo kadi kadagiti nainlubongan ken nainlasagan a ragsak, ket saantayo a mapnek kadagiti adda kadatayo? Wenno nadalus kadi ti pusotayo ken naisentro iti Dios a kas iti di natulawan a puso ni Maria? Intay ikarkararagan ti pannakasalaknib dagiti maladaga ken ubbing, ken pannakatubay iti nalinteg a kananakem ken galad, ket iti kasta, dumakkelda nga addaan panagbuteng iti Dios. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo, dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo ditoy daga a kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem ti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga mannugot ti sulisog, isalakannakam ket ti amin nga dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Gloria. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Gloria ti Dios Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di punganay, kastanto met ti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesusko, pakawanam ti basbasolmi, ispanannakam ta apuy ti infierno. Iturongmo amin a kararuat sadi langit, nangnangruna ti makasapul unay ti kaasim. Ti maudi ken maikalima a misterio isu ti pannakapukaw ken pannakasarakda ti Apo. Tinawen a mapan dagiti nagannak ken Jesus idiay Jerusalem iti Fiesta ti Paskua. Idi agtawen ni Jesus iti 12, napanda nakifiesta a kas kadawyanda. Idi malpasen ti fiesta ket agaw-awiddan, nagbati ni Jesus idiay Jerusalem a di am-ammo dagiti nagannak kenkuana. Impagarupda nga adda iti bunggoyda. Maysa nga aldaw addan a magmagna, idi madlawda nga awan ni Jesus. Isu a sinapsapulda kadagiti kakabagian ken gagayyemda. Agsipud ta dida masarakan, nagsublida idiay Jerusalem tapno sapulenda sadiay. Iti maikatlo nga aldaw, nasarakanda ni Jesus idiay Templo. Makikatkatugaw kadagiti mamaestro a Judio. Agdengdengngeg ken agsalsaludsod kadakuada. Nagsiddaaw amin nga nakangngeg kenkuana gapu kadagiti nainsiriban a sungbatna. Nasdaaw dagiti nanagannak kenkuana idi makitada. "Anakko," kinuna ti inana, "apay nga inaramidmo daytoy kadakami? Kasta unay ti danagmi ken ni amam a mangbirbirok kenka." "Apay aya a birbirokendak?" insungbat ni Jesus. "Diyo kadi ammo a masapul nga addaak ti balay ti Amak?" Ngem dida naawatan ti imbagana kadakuada. Pampanunot. Amirisem no kasano a sinapsapul ni Maria ti Apo iti unos ti panagbiagna ditoy daga, iti amin a pakaseknan ditoy a biag, ken dagiti naindaklan a bambanag a a saritaen ti Nasantoan a Surat. Adda kadi panagtanabutobtayo kadagiti annongtayo ken kadagiti pakaseknantayo? Wenno ar-aramatentayo kadagiti dagitoy kas gundaway a makibirok ken makisinnarak ken ni Apo Dios babaen iti isusurottayo iti pagwadan nga intuyang ti di natulawan a puso ni Maria? Intay ikarkararagan ti pannakasarak ti tunggal pamilia ken Apo Jesus babaen ti naurnos a panagkukuyog a sangkapamilia nga agdaydayaw ken umawat ken ni Jesus iti Nasantoan a Eukaristia. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo, dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo toy daga kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga umannugot ti sulisog, isalakannakam ket ti dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Gloria ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi punganay, kasta met ita ken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesusko, pakawanem dagiti basbasolmi, ispalennakam ti apuy sadi infierno. Iturongmo amin a kararua sadi langit, nangnangruna ti makasapul unay iti kaasim. Salve Reina, Ina ti kaasi, biag, sam-it, ken inanamami. Salve, sika ti kararaganmi, dakami a napagtalaw nga annak ni Eva. Agpakpakaasikam kenka nga sumasainnek nga agsangsangit ditoy daga a pagluluaan. Ala koma katalekmi, italiawmo kadakam dagiti matam a manangaasi, Ket inton malpas daytoy a pamagtalaw, ipakitamto kadakami ni Jesus a bendito a bunga ti tianmo. O manangaasi, o manakem, o nasam-it a Birhen Santa Maria. Ikakaasinakami, Santa nga Ina ti Dios. Tapno maikarikami kadagiti inkarkari ni Apomi Jesu-Cristo nga Anakmo ken Apomi. Kumararagtayo. O Dios, babaen ti panagbiag, ipapatay ken panagungar ti bugbugtong nga Anakmo, inggun-odannakami kadagiti gunggona ti agnanayon a pannakaisalakan. Ipaaymo kadi nga babaen ti panangpanpanunotmi kadagiti misterio ti Nasantoan Unay a Rosario, tuladanmi ti linaonda, ket magun-odmi ti inkarida gapu met laeng ken Cristo nga Apomi. Amen. Litania ken Birhen Santa Maria. Apo, kaasiannakami. Apo, kaasiannakami. Kristomi, kaasiannakami. Kristomi, kaasiannakami. Apo, kaasiannakami. Apo, kaasiannakami. Jesu-Cristo, denggennakami. Jesu-Cristo, denggennakami. Jesu-Cristo, timudennakami. Jesu-Cristo, timudennakami. Dios Ama a nailangitan. Kaasiannakami. Dios Anak a nangisalakan iti lubong. Kaasiannakami. Dios Espiritu Santo. Kaasiannakami. Nasantoan Unay a Trinidad a maymaysa laeng a Dios. Kaasiannakami. Santa Maria. Ikakaasinakami. Santa nga Ina ti Dios. Ikakaasinakami. Santa a Birhen dagiti birhen. Ikakaasinakami. Ina ni Jesu-Cristo. Ikakaasinakami. Ina ti nadiosan a grasia. Ikakaasinakami. Ina a nadalus unay. Ikakaasinakami. Ina a nateppel unay. Ikakaasinakami. Ina a di ket naan-ano. Ikakaasinakami. Ina a di ket natulawan. Ikakaasinakami. Ina nga Immaculada. Ikakaasinakami. Ina a nadungngo. Ikakaasinakami. Ina a nakaskasdaaw. Ikakaasinakami. Ina ti naimbag a patigmaan. Ikakaasinakami. Ina ti namarsua. Ikakaasinakami. Ina ti nangisalakan. Ikakaasinakami. Ina ti Iglesia. Ikakaasinakami. Birhen a napnoan panunot. Ikakaasinakami. Birhen a pagtamdan. Ikakaasinakami. Birhen a daydayawen. Ikakaasinakami. Birhen a mannakabalin. Ikakaasinakami. Birhen a manangaasi. Ikakaasinakami. Birhen a pagkamatalkan. Ikakaasinakami. Pagsarmingan ti linteg. Ikakaasinakami. Trono ti sirib. Ikakaasinakami. Puon ti ragsakmi. Ikakaasinakami. Baso a naespirituan. Ikakaasinakami. Baso ti dayaw. Ikakaasinakami. Baso ti naisangsangayan a debosion. Ikakaasinakami. Rosa a nailangitan. Ikakaasinakami. Torre ni David. Ikakaasinakami. Torre a marfil. Ikakaasinakami. Balay a balitok. Ikakaasinakami. Lakasa ti tulag. Ikakaasinakami. Ruangan ti langit. Ikakaasinakami. Bituen ti agsapa. Ikakaasinakami. Pia dagiti masaksakit. Ikakaasinakami. Taklin dagiti managbasol. Ikakaasinakami. Liwliwa dagiti naladingit. Ikakaasinakami. Tulong dagiti Kristiano. Ikakaasinakami. Reyna dagiti anghel. Ikakaasinakami. Reyna dagiti patriarka. Ikakaasinakami. Reyna dagiti profeta. Ikakaasinakami. Reyna dagiti apostoles. Ikakaasinakami. Reyna dagiti martir. Ikakaasinakami. Reyna dagiti kompesor. Ikakaasinakami. Reyna dagiti birhen. Ikakaasinakami. Reyna dagiti amin a sasanto. Ikakaasinakami. Reyna a naitao a dinamulitan iti basol a tawid. Ikakaasinakami. Reyna a nayuli sadi langit. Ikakaasinakami. Reyna ti Nasantoan a Rosario. Ikakaasinakami. Reyna ti pamilia. Ikakaasinakami. Reyna ti kappia. Ikakaasinakami. Kordero ti Dios a mangikkat kadagiti basbasol ti lubong. Ispalennakam, Apo. Kordero ti Dios a mangikkat kadagiti basbasol ti lubong. Indengannakam, Apo. Kordero ti Dios a mangikkat kadagiti basbasol ti lubong. Kaasiannakam, Apo. Kantatayo man, kakabsat, ti kuala. Ayun. A Dios, Reyna ti langit, Inaanasam it sika tulbek ti grasia, toy biag mangliwliwa. A Dios, Birhen Maria, Anak ti Dios Ama, itdem kad panaranay, puon toy linglingay. A Dios, o Asusena, Ina ti Dios Anak, inka kadin iburay, ta ayatmo di agsarday. A Dios, Reyna ti Gloria, ragsakko ken kappia, itdem kaniak namnama. A Dios, a Dios, a Dios. Okay, naimbag nga